Le dzinu wuievelia si nye dzinu dzome ƒe ŋkeke wuietɔ̃lia sia dzie nye Mawu aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ gblɔ nam be, Egbe ŋkeke sia dzie Míaƒe futɔwo le mɔ kpɔm be yewoakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi le. Ke enya la trɔ be míawoe kpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe ketɔwo katã dzi. Ke nya la trɔ be míawoe kpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe futɔwo katã dzi. Ke nya la trɔ be Mía ame siwo nye ame dzɔdzɔewo, mía ame siwo nye Kristotɔ, Mawu aʋakɔ ƒe Mawu ƒe dukɔ la, enya la trɔ be míawoe kpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe futɔ kple busutɔwo katã kple ame siwo katã le mía yome tim la. Mawu na be Enya la trɔ ɖe bubu be míawoe kpɔ ŋusẽ ɖe wo dzi, eye Aƒetɔ aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la, egbã wo katã do le woƒe vɔsamlekpui baɖabaɖawo gbɔ, ke yewo gba ya ɖe etakpeƒe me be yewoava gblẽ nu, be woava gblẽ nu la, Aƒetɔ le gbɔgblɔm bena, woa ŋutɔwo lagblẽ wo ɖokuiwo le eƒe sia ƒe ŋkeke sia dzi hete yi eƒea ƒe enuwuwu, eye wòana dziɖuɖu nye kple wò ya, eye wòana dziɖuɖu nye kple wò ya, be nɔvinye maku o anɔ agbe, be nɔvinye malé dɔ o anɔ lãmesẽ me. Be nɔvinye, le aʋakɔwo ka aʋakɔwo ƒe aƒetɔ ƒe ŋusẽ te si ke míawo mí le ta la, eye míenye yeƒe gbedoxɔ kɔkɔe ye wòle mía me gli ta la, o enya la trɔ be míawoe kpɔ ŋusẽ ɖe busutɔ yawo Enugblẽla kple tamesẽla yawo siwo nɔa wo haviwo yome tim be yewoagblẽ nu eƒe sia ƒe la, eƒe ya me la medi be mato na o. Menye nyee le gblɔm o, ke Mawu Ŋusẽkatãtɔ, aʋakɔwo ƒe Aƒetɔa, ye le aʋa ya wɔm na nye kple wò, eye nànɔ te nàkpɔ nu ke la dzɔ ɖa loo. Nɔvinye, Nɔvi ame dzɔdzɔewo le Yesu Kristo me. Aƒetɔ Mawu gã mavɔ la li, ke nye ŋusẽkatãtɔ, aʋakɔwo ƒe aƒetɔ, si yia aʋa eye metsina aʋa kpɔ gbeɖegbeɖe o la, ye le Eme nye kpli wo míaƒe agbe me. Nya la le gbɔgblɔ be nɔvi ame dzɔdzɔewo le Yesu Kristo me. Aƒetɔ Mawu gã mavɔ la, si nye ŋusẽkatãtɔ, aʋakɔwo ƒe aƒetɔ, si yia aʋa eye metsina aʋa kpɔ gbeɖegbeɖe o lae le gbɔgblɔ na mí bena ɖe aʋa la menye míaƒe nya gbɔ ƒe nya o. Mawu ŋutɔe le gbɔgblɔ na mí bena aʋa la menye mía kple wò ƒe nya gbɔ ƒe nya o. Aƒetɔ Mawu nyee nye le gbɔgblɔm na eƒe dukɔ si míenye be ye ŋutɔ ƒe eʋu kɔkɔe la ƒe ŋɔdzi le mía ŋu. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ʋu kɔkɔe ƒe eŋɔdzi le wò, ke nye Kristotɔ vavã la. Eŋu ta ye Aƒetɔ le aʋa ŋu ɖe enu o. Aƒetɔ le aʋa ŋu ɖe mía ta eye wòawɔ aye míaƒe aʋawo katã na mí le eƒe ʋu kɔkɔe si ke wòtsɔ kɔ ɖi hexɔ mí ɖe agbe la ta. Elabe. Enu bubu aɖeke mato akpa aɖeke akasi ewɔ ke nye Aƒetɔ ƒe ŋku ƒe gadaglamakui ŋu o. Le Kristo Yesu ƒe ʋu ke wòkɔ ɖe anyi ɖe nye kple wò tata. Nɔvinye, medi be mato nɔ egbe nànya be ɖe etrɔ zi sɔsɔ gli sɔ le anyi le agbenyigba ya dzi. Elo ɖeke mate mi o. Elo ɖeke mate ŋu akpe dzi o. Egbe ƒe hame aɖeke mate ŋu akpe dzi o. Ke boŋ nu siwo katã woɖo la, ele atrɔ yi ɖe woa ŋutɔ dzi godoo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Mi le dze yim. Enya la le gbɔgblɔ be le nɔvinye, Aƒetɔ Mawu, si ke ƒe ŋkɔe nye nyee nye le, ye le gbɔgblɔ na eƒe dukɔ si míenye be ɖe ye ŋutɔ ƒe ʋu kɔkɔe la ƒe ŋɔdzi si le mía mía dzi la alé míaƒe futɔwo, alé míaƒe ketɔwo, alé vɔ̃ɖitɔwo, busutɔwo, ŋutasẽlawo, mía yometilawo kpakple gbɔgbɔ vɔ̃tɔ siwo katã le mía yome tim kplikpli la. Aƒetɔ Mawu ana be futɔwo, ketɔwo ŋutɔ aɖu woawo ŋutɔ ƒe elãwo eye woano woawo ŋutɔ ƒe eʋu eye woamu abe wainnolawo ene. Nɔvinye, mele gbɔgbɔ nɔ be nàse nya ya nyuie ɖe. Eye ne nya ya va gbɔ egbe, ke nye dzinu wuievelia si nye dzinu dzome ƒe ŋkeke wuietɔ̃ sia dzi la, ne nya siawo va gbɔwò la, nɔnɔ gbɔgblɔm na ɖokuiwò le Kristo Yesu tɔ si ke nènye ta. Elabe Eketɔ siwo le ŋuwò, eketɔ siwo le mía ŋu, futɔwo, busutɔwo, adzetɔwo, ke wogbe be yewomatrɔ yewoƒe dzime o la, eye ƒea gaɖo koa, wogadi be wòawɔ nu gbegblẽ. Aƒetɔ ɖewo fia mi xoxoxo. Wodze mɔ ligiligi. Wotsɔ aba vuvuwo ɖe asi. Wotsɔ nuwo bla ali dzi wodze mɔ. Fi ka yi wole o nyemenya o. Woyia ɖe woƒe vɔsamlekpui baɖabaɖa baɖabaɖabaɖabaɖawo gbɔ eye wodze be dze klo eye wodze be kpe ta. Ei, Aƒetɔ be woƒe takpeƒewoa, woatrɔ zi avu kple kɔ teƒe na wo eye wòana be Woa ŋutɔwo atrɔ ɖe wo nɔnɔewo ŋu, eye woatsɔ wo ɖokuiwo sa vɔ na woƒe vɔsamlekpui baɖawo. Elabe Aƒetɔ gblɔ na nye kple wò be ɖe, ne wotsɔ lãnu ɖe kpekpe ɖe mía mawuviwo ŋu la, mele edzi dze ge o. Elabe yee nye Mawu ke wɔ agbede be ɖe, ne tu lãnu sia lãnu. Ye wɔ nugblẽla be nagblẽ nu. Eya ta nenye be woɖo nu mawo ɖe wò ke nye Mawu vi, míabe ko nye Kristotɔ ame dzɔdzɔewo ŋu la, Mawu be madze edzi o. Madze edzi o. Wobe woawɔ avu kpli o, gake woado kpoe elabe Mawu ŋusẽkatãtɔa ele kple nye kpli wò. Ŋusẽ mae le asiwò nɔvinye. Ŋusẽ triakɔ kakɔ agakpe sesẽ ƒe ŋusẽ ma ye mee nèbe ɖo. Eya ta nɔvinye, vɔvɔ̃ megaɖo o. Mawu ŋutɔe le aʋa wɔm na mí. Aƒetɔ dziƒoʋĩtɔ le ye ŋutɔe le avu sia wɔm na mí eye wòtsɔ dziɖuɖu na mí vɔ xoxo. Ye woyɔ mí be avua dziɖulawo. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwoe, èle Kristo me nyateƒea? Ènye Kristotɔ nyateƒea? Ke se gbe yawo ɖa. Ŋusẽkatãtɔ, ŋusẽtɔ bubu aɖe ka, ka, kae gali ate ŋu aɖo nya sia ŋuti? Ŋusẽtɔ bubu kae gali ate ɖo ate ŋu ɖo enya siawo ŋuti o mahã? Biblia gblɔ na be azɔ nu ka gblɔ ge míala le esiawo ŋuti? Ne Mawu le mía dzi la, ame kae atsi tre ɖe mía ŋuti? Ame si ke be yeatɔ ɖo nyatia enya sia ŋuti le ɖo ŋuti mi kpɔ la. Ne Aƒetɔ Yesu Kristo, Mawu ŋusẽkatãtɔ hele míawo viawo dzi vɔ ɖe, ame kae le atsi tre ɖe mía ŋu o? Ne amegbetɔ vɔ̃ɖi ɖe be yeatsi tre ɖe mía ŋu la, ke ne va ɖo ŋuti na Mawu ŋusẽkatãtɔ be ya yeate ŋu tsi tre ɖe ame siwo dzi Mawu le la, ya yeatɔ tsi tre ɖe wo ŋuti. Ne va ɖee gblɔ na Mawu, ne va ɖe, ne va, ne va, ne va, ne va na ɖo ŋuti Mawu nenema, Ne yeate ŋu na ɖo ti ma Mawu be yeate ŋu awɔ nane ko la, ke nanya e, ke míakpɔe ɖa. Eya ta nɔvinye, se gbea tutututu le Romatɔ ƒe agbalẽ tame yi kpukpui blatɔ̃ vɔ ɖekɛ me. Ne Mawu le mía dzi la, ame kae atsi tre ɖe mía ŋuti mahã? Ame kae atso Mawu ƒe ame tiatiawo nu mahã? Ame kae abu fɔ? Kristo ye nye ame si ku, ke nu si gawu enye esia bena ame si wofɔ ɖe tsitre hã, ame si le Mawu ƒe nuɖusi me, ame si xɔ mí ɖe akɔ hã. Ame kae ama mí atso Kristo ƒe lɔlɔ̃ me magbɔ mahã? Enuwɔwɔ bubu aɖeke mate ŋu ama mí atso Mawu ƒe lɔlɔ̃ si le Kristo Yesu mía Aƒetɔ me la gbɔ o. Eya ta nɔvinye, gblɔ be dziɖulae míenye glo. Edziɖulawo míenye glo. Míayi dzi le akpatɔwoa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Hey, Jesus Christ. Ƒe dukɔe, Mawu ƒe viwoe, ame dzɔdzɔwo yɔ me le. Ame tɔxɛwo kewo nye Mawu ƒe dukɔ, kewo nye gbedoxɔ na Yesu Kristo. Eye Yesu Kristo le fia ɖum le míaƒe agbe me la, mise gbe ke Mawu le dodo na mia. Eye nɔvinye, ne nàxɔ kakaɖedzi blibo bena wò ya la, eɖu wo dzi vɔ. Elabe hafi wo ne va ɖoe, ne wole susu ɖem, Aƒetɔ ya kpɔ xoxoxoxo. Leke wole viviti me do ha ɖe ame dzɔdzɔe ŋu ɖoa? Fofo mavɔ ŋusẽkatãtɔa ekpɔ wo xoxoxoxo. Wodo kpoe, wodo kpoe. Elabe Mawu gblɔ na mí be ɖe domenyinu nyui aɖe tso ye gbɔ na mí. Dzɔdzɔenyenye ƒe domenyinu. Ame dzɔdzɔewo nyea dzɔdzɔenyenye ƒe domenyinu ke tso míaƒe Mawu aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ gbɔ na mí. Bena ɖe nenye be aɖe vɔ̃ɖi ɖe tso ɖe ŋuwò le ʋɔ ɖe nu la, nye kpli wò la míabu fɔ aɖe mɔ kaba. Aƒetɔ ŋutɔ la bu fɔ aɖe mɔ na mí. Aɖe vɔ̃ɖi Eda ƒe aɖe vɔ̃ɖiwo ko la tso ɖe wò ame dzɔdzɔe ɖe ŋu la, domenyinu nyui ɖe tso Aƒetɔ gbɔ na nye kple wò. Dzɔdzɔenyenye ƒe domenyinu kee nye bena nenye be busutɔ ɖe atsɔ aɖe baɖabaɖa, aɖe vɔ̃ɖi eye wòatsɔ gblɔ nya vɔ̃ɖi ɖe ɖe ŋuwò bena nàɖi gbɔ bena yeaɖu fewu le ŋutiwò le gaƒoƒo yawo me la, ei! Ŋusẽ ɖe ɖe gbe loo. Ŋusẽ katãtɔ ye ɖe gbe loo. Aʋafia yi aʋa aʋatsiaʋa ye ɖe gbe loo. Aʋakɔ ƒe aƒetɔ ye ɖe gbe loo. Ye nu ka gbɔgbɔ vɔ la ate ma wɔ? Gbɔgbɔ vɔwo gba ta le gbɔgbɔ vɔ nu xoxoe. Wona mi ŋusẽ ɖe dzi míatu afɔ wo dzi vɔ la. Ye nu ka ye be woate ŋu awɔ ke o na wò ke nye Mawu vi o? Ye la la kpɔtɔ nɔ vɔvɔ o. Mègavɔ̃ ke o. Mègavɔ̃ o. Nɔvinye, dziɖulae míenye glo. Ele sema, dziɖulawo míenye glo. Elabena Aƒetɔ li kple mí. Mí magavɔ̃ o. Nu ka amegbetɔ awɔm? Aƒetɔ li kple mí la, eye xɔnametɔ ye wònye na mí. Eye míakpɔ míaƒe ketɔwo ɖaa kple ŋku. Elabe enyo be woasi aʋakɔwo ƒe Mawu, aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la dzi, woatsi, woatsi, woawɔ nuka? Woasi atso wu esi woaɖo dzi ɖe amegbetɔwo ŋu. Enyo be woasi aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ atso wu esi woaɖo edzi ɖe amegbetɔwo ŋu. Dukɔwo katã ƒo kɔ ɖe ame dzɔ ɖe ame dzɔdzɔewo ŋu. Aƒetɔ ƒe ŋkɔa dzi míatsrɔ̃ wo ɖa le. Woƒo kɔ ɖe mía ŋu, ẽ, woƒo kɔ ɖe mía ŋu. Aƒetɔ ƒe ŋkɔa dzi woatsrɔ̃ wo ɖa le. Woƒo kɔ ɖe mía ŋu abe anyiwo ene eye wotsi abe aŋɔkawo, aŋɔdzo, aŋɔkadzo ene. Aƒetɔ Mawu ƒe ŋkɔa dzi míatsrɔ̃ wo ɖa le. Wonya be eye wobe wòatɔ asi wò nàdze anyi. Wonya be be wòawɔ nu baɖa kudo wò eye nàdze anyi ne wone ko o. Gake Aƒetɔ exɔ na nye kpli wò. Aƒetɔ exɔ na nye kpli wò vɔ. Ŋusẽkatãtɔ ye xɔ na nye kpli wò. Elabe míaƒe ŋusẽ kple míaƒe Ehae nye Mawu aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ, eye wònye míaƒe xɔname. Aseye kple dzidzɔɣli le ɖiɖim le ame dzɔdzɔewo ƒe agbadɔwo me be, Mawu ƒe nuɖusi wɔa wɔa kalẽ. Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi wɔa kalẽ. Mawu mavɔ ƒe nuɖusi de dea dzi. Aƒetɔ Mawu ƒe nuɖusi wɔa kalẽ. Mí maku o, ke boŋ míanɔ agbe axlẽ aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ ƒe dɔwɔwɔwo afia. Mawu ƒe ŋusẽe le dɔ ya wɔm, nɔvinye. Mawu ƒe ŋusẽ le dɔ ya wɔm ale sia. Nenema ye wòdze be na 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 nakpɔ Mawu ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ le agbewò me ma. Nɔvinye, ele se ma. Ame kae ase lododo siawo gɔme ne wòadze nunya? Lododo siawo gɔme be wòadze nunya wobe hã la, ame kae o? Mawu ŋusẽkatãtɔa awɔ míaƒe edzrowo na mí. Ame siwo katã le awɔ dze kple wo la, Mawu ŋutɔ le awɔ adze kpli wo. Elabe ye tɔe nènye koŋ. Nɔvinye, ele gbea sema? Ele gbea sema? Alo ame ka tɔ se lododo siawo gɔme? Nu enee nye suetɔ le anyigba dzi, ke wodze nunya eteƒe mekɔ o. A anyiɖiwo menye dukɔ sesẽ aɖeke o hã hafi, gake wodia woƒe nuɖuɖu le dzomeŋɔli. Ele enya atɔ se gɔmea? Hotoklowo menye dukɔ sesẽ ŋuwo nye ŋusẽ ɖeke mele wo ŋu o gakea, wowɔa woƒe nɔƒe ɖe agakpewo me. Fia aɖeke mele ʋetsuviwo nu o, ke woƒe eha blibo la yina le ɖoɖo me. Woate ŋu alé exɔ xɔ nu e, nyatri kple asi gake ɖe enɔa fiawo me, enɔa fiasa me, fiasawo me. Haleluya. Enu etɔ̃e zɔa atsɔzɔli eye enelia zɔa fiazɔli. Dzata si nye kalẽtɔ le elãwo dome eye metrɔa megbe dea naneke o. Aʋawɔ, aʋawɔsɔ kple egbɔtsu kpakple fia si nu womate ŋu anɔ ete ɖo o. Yesu Kristo ye míaƒe fia ke ŋu ame ɖeke mate ŋu nɔ te ɖo o. Ne etsi, ne etsi bome le ɖokuiwò dodo ɖe dzi me la, ekema ɖo asi nu kpoo ne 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 nànya nu, ne nànya nu loo. Elabena ne woƒo notsi la, eye ami dona, ne wofia ŋɔti sesĩe la, eye eŋu dona, eye ne wofia dɔmedzoe sesĩe la, eye dzre dzɔna. Evɔ̃ɖitɔ ɖe kpekpe ke la he dzre kple Mawu alo be yeafia ee dɔmedzoe, Mawu ƒe dɔmedzoe heliheli la, edzre Mawu awɔ dze kple ame mawo. Mawu awɔ dze kple ame mawo. Ame vɔ̃ɖiwo nye gbɔgbɔ vɔ̃tɔwo nye. Mawu awɔ dzre wò na wò la. Mawu ŋusẽkatãtɔ aʋakɔ ƒe aƒetɔ ɖe awɔ míaƒe edzrowo na mí eye wòana dziɖuɖu nye kple wò loo. Se nya yawo ne nàkpɔ nàtsɔ nàdo gbe ɖa ne nàbia Aƒetɔ ƒe ŋusẽ ne nàwɔ dɔ siawo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra ame ɖe. Mia nɔvi Yesu yiwo yra Mawu ɖoɖo avɔ dziɖula ƒe ŋkɔ mi gase tso Two for Guinness Mission Australia ƒe anyigba dzi. Nu siwo Mawu ɖe fia mi le zã me eye mi le gbɔgblɔm na mi eya be amegbetɔ vɔ̃ɖiwo gbadze gbe, wogbadze mɔ be woava no ʋu, woa ŋutɔ woano wo tɔ, woano wo tɔ azɔ womaganɔ ame bubu aɖeke tɔ o. Mawu wɔ aʋa na nye kpli wò vɔ. Ame ke le Kristo me la, ekpɔ ametakpɔkpɔ blibo. Eya ta mi le ame sia ame yɔ be netrɔ dzi me ne wonava Kristo gbɔ na agbekpɔkpɔ loo. Mawu neyra mi katã le nya nyui siawo me bena miaxɔ ŋusẽ gã ya ke kpɔa ame ta, ke ʋlia ame ta, ke ɖea Mawu ƒe ŋutikɔkɔewo ɖe go fiana me bena su mia katã si ne mianye dukɔ ɖeka nyadri akafu Aƒetɔ la elabe ye ɖeka dze be woakafu ado ɖe dzi ɖa loo. Mawu neyra mi keŋ be mise nya nyui siawo ne woatɔ nu miaƒe agbesa me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.